Selamat hari Minggu ma dihita salukna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu pasapluonom dung trinitatis. Hasitolu sadaon ni debata. Topik nasun badia do debata jala parbinoto di salukna. Mare de mahita. Hite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia na tumopalangi doho tanoon. Amen. Dihorhon hapor suhon nami nasatokin, jalanan neangi do hasangapon na sumurung, na lumobi hamulion na saleleng-leleng na tuhami, hami akan naso tumailihon akan natarida. Akana tumailihon akana sotarida aina martikido anggo akana tarida alaina saleleng-leleng nado akana sotarida. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, asima roham dihami, aidang tarbain hami mambain manang aha, molo soho dongan nami, dibaheni, selehon ma dihami roha banua gijang, asa tahu hami manimbangi, dohot mangulahon lomo ni roham, sai dongani mahami, asamian hami di bagasan ho, do di bagasan hatam, mari hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Sa
Pati ni debata di minggu sadarion, imasian Heber 10 ayat 35. Ope, unang mabolokon hamu hiras ni rohamuna, ay balgado upani i. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami, mangulaon na humbar tupati mi. Amen. Mare dehita. Tato potima dosa tatu adopan ni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hu parhatutu jala hutopoti hami do dosa. Dot pangolosion nami nagodangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sama dosa nami saluhna, alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo tu hasesan di dosa. Roma hamu tuau asa mangolu tondi muna. Nina Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abid bunga dab-dab. Botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abid hasumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita. Yesus, mari
Epistel diari mingguon dienet sian sada Timoteus onom ayat 10 sada 1 ayat 10 onom tajahama marsikat soring. Alai anggoho halak ni debata maporus masyani pareahi mahatigoran hadaulaton haporseaon holong ni roha habengeton doho labok ni roha. Hupati maho dijoloni debata na panguluhon saluhut, do dijoloni Kristus Yesus na makatidakon na denggan dijoloni Pontius Latus. Aidi hajujupang nitikina, patarma ibana bahenon ni na martuai. Pargogo sasadasa, raja ni akar raja, Tuhan ni akar Tuhan. Ima sahatna martuado akan atumangion hata ni debata jalana upeopsa. Amen. Mare dehita. Tahati-dakon maha porseotai, songo nahina tidakon ni dongata saha porseon di sandok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana ditibuon ni si Maria. Naga begabian sianton di parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na matay tapanjal daw ibana di ahupinas silang, na tua tubanotoro dung ditanong, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahundu tu siamu ni debata Jahoba. Amanai pargogona sohatu dosani, di sima ibana pa imam ulak sugo tanoon, manguh mialak na mangulu do na mate. Au porsea diton di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau paneala Kristen akan na badia. Do dia sesani dosa, do dia tai na mando,
mulak mangul disugup daging ni halak nong mate. Do diang uluan na sudah. Amin. Tabegema kor ina para Kamis diuduti ama partukuan.
Kor ama partukuan. Canto
Tikting nama sa di Huriata di mingguan 5 Oktober 2025. Naneng Marbagas, tikting Parjolo. Neng Manjolo pasu-pasu pabagas sonma Dian Fernando Sihite, anak ni Amang Ma Notar Sihite almarhum. Tubuni inang Sorta Buru Simamora, ruas ni HKBP Sikincau, Resort Liwa, Lampung Barat, Distrik 22 Lampung. Sian Huta Giham Sikincau, Lampung Barat. Dot Orwana, Helen Julianti Buru Hutagaol, Buruni Amang Pondang Hutagaol, Tubuni Inang Helmina Buru Manik, ruasni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Malaka Gang Buton RT 2 RW Pitu nomor 20 Pitu Wik 4. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2025 di HKBP Sikincau Resort Liwa Lampung Barat Distrik 22 Lampung masuk pukul 8 WIB. Titing paduahon. Nema jolo pasu-pasu pabagason ma Bernardo Samuel Napitupulu, anani Amang Budiman Napitupulu almarhum, tubuni inang Mercy Diana Juliet Buru Sinaga. Ruas ni HKB Pondok Cabe Resort Ciputat, Distrik 21 Banten, Sian Huta Serua Residen Blok B2A 47 RT Onom RW 12, Bojong Sari Depok, Dohot Orwana, Stefani Indah Lestari Buru Simatupang, Borni Amang Oscar Simatupang, Tubuni Inang Hot Maida Buru Mandur almarhumah. Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Pembangunan Sada RT 5 RW Onom nomor 45, Kelurahan Kelapa Dua Wetan Wik Pitu. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Sada Oktober 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 2 WIB. Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabloma ditanyakta akar ruas na di Huriani di bagasan Parsahiton, songonan naung tarsurat di Tiktingta. Hari Selasa 14 Oktober 2025, Patu Paon ni Huriata do Marite Seksi Sosial Rahab do Panitia Tahun Transformasi HKBP, Pesta Gutilon HUT HKBP Papulu Onopon, Pasaton Sembako Tuhuria sekitar dalam rangka ulaun tahun HKBP Cibubur. Masuk pukul sia WIB maringanan di GSM Gloria lantai 1. Marwan Nabadia, nunga di Patupa Huria pangobasion ulaun Nabadia di hari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025, tu sahalak ruas ni Huria ala di bagasan Parsayatoni Ima Amang Alfred Pangaribuan Manang Opung Chandra Duli, Wik Onom di bagas Nasida. Konven Distrik, hari Senin 6 Oktober 2025, di Patupa HKBP Distrik Walu Hak DKI Jakarta do Konven Distrik mulai pukul 10 WIB 1 na sidung maringanan di HKBP Immanuel Kelapa Gading Borhat do Panditata Mandohoti Ulauni. Panitia Pesta Gotilun HUT 46 tahun transformasi 2025 sadarion di Tolu Hali Parmingguan Mandok Hata do Panitia Pesta Gotilon Dung Sidung Manjahatikting. Membantu kegiatan di Pesta Puncak Tahun Transformasi, ulang tahun ke-46 mendohot Pesta Gotilon, Patupon ni panitia do pengumpulan dana lahop mendukung operasional Huria Marhite Siluawik, iklan dohot sakti-sakti, asa tadukung ma rencana ni panitiai. Hari Senin tanggal 6 Oktober 2025, Patupon ni panitia do rapot maringanan di GSM Gloria lantai 1 masuk pukul 10 sia WIB. Laos tetingon ma naga be undangan tu sude panitia asaro mandoti rapoti. Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027, laporan parhepengon panitia pembangunan Bui Ma Tajaha di Warta Naung Tatiok B. Buah-buah. Hombar tu program kerja ni Huria tahun 2025, marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria
asa tapasahat bema pelian tahun tu huria manang mahiti sintua wiknabe. Guarni ruas naung pasaton pelian tahun periode Januari 25 15 Oktober 2025 boima tajaha di warta jemaat. Ruas namonding nunga marujungolu ruas ni huriata ima. Wira Drana Wasista Gultom Naposo umur 25 tahun tilahaon ni keluarga Hagultom inang Situaburu Tamba ingana nasida di Jalan Cibubur Walu RT 2 RW 10 nomor 15 menang wik 10 monding na di hari Rabu tanggal 1 Oktober 2005 kemudian di hari Kamis 2 Oktober 2005 di TPU Pondok Rangon. Acara maringot ruas ni huriana monding jongjong mahita salutna. Ujung padalanan ningulu di dongat tahun los paingot hita do sudi nang hita pe di sadatiki tong do songon nasida ikon monding alani i tok tong mahita marpah kirimon namangulu saliling di Portibion jalasai hobas manang sadihari pe hita lao mana dikon tanoon. Taingot mahatan itu ata di pangukapon 14 10 martua mo akan namate di bagasan Tuhani olat nyon tutu di dokton di mat sohot manasida sian paru kilo nasida aina mangihut matu nasida ni ula nasidai tabuan masudi keluarga nang si solhot na tinarit nanggol ni dongatan nang jumolo mondingi asa anggiat matu hatta na mangapuli nasida alani martangnya mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Songoni ma tikting di minggu ta sadarion, akatiting na mangihut boy mata jaha na tarsurat di warta jemaat. Pinasat ma tiki tu panitia pesta gutilon lahu mandok hata.
Shalom. Salam. Orasma dihita saluhutna manginang. Tapuji matuhata na mangalehon. Partikian nauli dihita. Boy hita sahat di gereja tahun di Bagasan Hahi Pason. Lau mamuji pasangapot tuhata di parmingguan Manogoton. Nah hormati hami amang padita resort, amang padita sitorus. Nah hormati hami saluhut para halado HKBP Cibubur. Nah hormati hami akka penasehat panitia pesta huriata. Nah hormati hami nah wolongi hami saluhut ruas HKBP Cibubur. Mau lihat tema di parahalado HKBP Cibubur nama ngalion partikiat di hami panitia pesta ni huriata boy madokata pabuahon mangaleon panorangion taringat tu pesta ni huriata. Amanginang Denggad no mardalan persiapan ni pesta huriata panitia on nunga terbentuk kira-kira ono bulan jala madok moliata do hami tu parhalado tu sude penasehat ni panitia dohot tu hita ruas naung mendukung mengurupi panitia pesta marhite ragam ni pangurupion, marhite komitmen, marhite silua, marhite iklan, sponsorship, dohot aka bantuan nasing, asaboi mardalan dohot dengan pesta ni huriata. Perlu pabuahon nami amanginang pesta gotilon hari ulang tahun HKBP na opat pulonom. Dohot tahun transformasi HKBP patu pauta tanggal 26 Oktober tulu minggu naneng ro jam 8 selesai tempat di gedung olahraga GOR Ciracas Jakarta Timur dengan tema diperlengkapi untuk perbuatan baik 2 Timotius 3 ayat 10 itu. Adong beberapa perubahan natabain tahunon amanginang berbeda dohot tahun-tahun nasalpu ala guarni tahun transformasi di HKBP tahunon. Pertama, tabain pestata tahunon di luar gedung ni gerejata. Asaboi hita pungu sude mulai sian anak sekolah minggu, remaja naposo hita dewasa sahat tulansia di Bagasan satu gedung. Asaboi hita mamereng, rap mamereng, laho marpesta. Molo di masa-masa nasalpu, adong sebagian di gedung gerejaon, adong sebagian di gedung sekolah minggu, adong sebagian di luar. Jali sahalion tabain sudah hita pungu di Bagasan satu gedung. Jala najulu adong batasan-batasan, misalnya ke sekolah minggu terbatas. Di pesta sahalion sudah sekolah minggu parsidohot di pesta ni huriata. Napa dua hon amanginang sesuai dengan program pemerintah Go Green, HKBP Cibubur turut mendukung Go Green. Alani gudang acara buku acara nanang tabahen sudah elektronik. Jadi dangadong bian non sampah. Duk selesai hita maracara. Buku acara elektronik, iklan elektronik, sudah manginang elektronik. Asa iya sitaro, iya sita mulak anon sian gedung acara. Napa tuluhon manginang taonon adong na spesial di hita HKBP Cibubur. Hita bekerja sama dohot panitia pembangunan HKBP Cibubur. Rap hita papunguhon dana tu pembangunan dohot tu pesta ni huriata. Alania manginang hami ditikyon sian panitia pesta mangotang manggokon hita saluhutna huria HKBP Cibubur. Asarap hita sude ro tu pesta ni huriata tanggal 26 Oktober 2025 di gedung olahraga Ciracas. Sude mahita ro amanginang sian
na mepmet, na magodang, sahat tulansia, rapita marpesta diari na sadari. Jala mangido hami mangelek tuhita salut na sa sude hita rap martangi ang amanginang asa denggan persiapan ni pesta tahun dilewat dihita dilewat tuhatta dihita di pasu-pasu tuhatta tuhita hai pason dohot gogo boy hita marpungu marpesta di hari tanggal 26 Oktober 2025. Song ni majolo na boy hupasahat tuhita salut na manginang sa itu hatta mana masu-masu hita mampargogoi hita mangaleot di hita kaparsaulion dohot hai pason sahat tutikina di pesta tanggal 26 Oktober 2025 horas madi hita saluhutna. Oras. Tabegema korwi 10 sada diuduti korwi 12.
Maredehita sekalian tapapungu pelean sada A sada B. Martangyang Mahita,
Dame ni debata na sumurok siya sa luho na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha persiaon hatani Tuhata turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata. Di minggu tasadarion minggu pasapuluonopon dung Trinitatis imana tersurat di buku ni panurirang Habakuk bidusada mamuka maisian ayat 12 sahatu 17 Habakuk sada ayat 12 sahatu 17 tapai hutihu madibagasar rohatabe dahodo ale Jahoba debataku sian narobi dope nasun badia diau dakta gamo mate hami loasom ale Jahoba bain uhum doibana ubai dipatidako jala bai pajorado ibana ubain oja ibana di baiko ale dolo batu pita situtulo matam ubai sotar paidai dahona roa jaladak tarbaiko marsobu-sobu mida pangarupaon boasa tupai daomu pamupusi tuksipo molo di bodut halak parjahat natumigor sianibana jala tudoso nakadeke laut jolmai di baiko tudosong gulok-gulok tahe naso marraja tuksaluhudo di sita nasida tugijang marhite-hite hail jala di papungu di bagasa jalana jala di ojat tu bagasa kadak-kadanganna alani marlas niro haibana jala marulopolop di baini ubain mamele ibana tu jalana jala manutung daupa tu hadak kadanganna ai binain nido napu partalianna jala talmisi panganonna alai duk songoni tuk parumaron nama jalana jala datanna mamunuya kabangso parbegu so marpasadian ido sahana hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hatta narak marpungu di minggu tasadarion turpu jamitata sadarion ima sia buku ni panurirang Habakuk molo tapai hutihu nasalelengon hira jarang go dibain nagabe turpu janitata sia buku Habakuk alani dakpola godang nataboto taringo tu si Habakukon alanido rikot na parjolo sahali naing sulikitata isedo panurirang Habakukon hamuna kadonga saha porseaon mangihutok kesaksian Alkitab manang kesaksian di buku Bibel tanabadiai si Habakuk ima sahalak panurirang sahalak malim natar surat goarra di buku Bibel pada narobi ibana manabi napawaluhon
sia 12 nabi-nabi kecil di hala Israel. Jala hola tolu bidu bukuna di suraton di buku Bibel taon. Hamuna kadonga saha perseaon na jolo di tikitar bua kala Israel tuha buanga Babel doho do si Habakuk tarbuang tuha buanga Babeli. Ai hala Juda do si Habakuk manang Israel Selatan. Dung di habuanga si Habakuk disima dipilih di jaude batai bana gabe sahalak panurirang manang nabi. Duk terpilih si Habakuk gabe panurirang tarbarita do si Habakukon sahalak panurirang nagirgir manukunukut taringot tu debata. Girgirro ibana pasahaton protes na tuadopan ni debata. Hira di sude bidang kehidupan do bangsa Israel sai disukun diprotes si Habakukon tuadopan ni debata. Tutu ia diprotes ibana pe ia disukus-sukuni bana perebata nauk takas lo di paihut-ihut di paberen-berek si Habakuk akan hati nama satu tonga-tonga di bangsa Israel na dihabuanga Babeli alani jod do ibana mabai protesna mabai sukus-sukunna tuado pani debata dina tolu bigdu buku ni si Habakuk hira-hira dua bagian ma protes suku-suku ni si Habakuk tu debata parjolo sahali boasa maikon hala Babel pakeo baenon ni debata lau manguhum mangajar bangsa Israel nahi naholongan nai na jugula kala Babylon dau jumugul lope musi hala Babel sian hala Israel jala pardebata sileban boasa maikon hala Babelo pakeoni debata mangajari manguhum bangso na pinilik ni debata imana parjolo na paduahon boasa sai marsobu-sobu debata paidaidaho sudi akan hatiti masa di baik kala Babel tu hala Israel na pinilik nai na dua bagian omma suku-sukun ni panurirang Habakuk saleleng manurirang ibana di tonga-tonga ni hala Israel hamuna kadongan memang molo tasulikiti sude buku Bibelon hira godang goa kamalim aka panurirang doho nabi di padan Narobi nasai pasahatos suku-sukun protes na tuadopan ni debata songonido heasi Musa heado ibana protes tu debata songonido si Abraham songonido si Ishak do si Jakob songonido nak si Job na godanga protes na suku-suku na tuadopan ni debata jala songonido nak si Jeremia jala hita pera jo do suku-suku rohata protes si tatuadopan ni debata tutu ya muncul peaka suku-suku protes ni ngolutai alana tapai hutihudo jod maralo turohata akapa bahenan ni debata nakpe memang naulina dengga dosaka ni debata ido nau muli di rohani debata alai jod maralo turohata hamuna kadongan adok tolu musuh kebahagiaan ni colma sabahagia na hita di ngolutta di Portibion mungkin mamora hita mungkin marpesta hita nuain mungkin las rohata alai molo pitoroha matean habar sulilas ni rohatai asa hamatea ma parjolo sahali musuh utama kebahagiaan ni jolma na paduahon salas-las ni rohata ala godang artata godak sinamota mar pesta-pesta hita
burju sude akayana kota, jago-jago akasikolana, alai molo pitoro parsahiton, habar mago sude lasni rohatai, napatuluhon ima kebosanan. Salas-las ni rohata di tonga-tonga ni keluargata, marolo-polo baga inatai tampana matai, alai molo pitoro kebosanan, habar bolok sudi kebahagiatai. Jodoh hita mangarupi nasongoni, las rohata, hape teromu sebarita, aitaku polisi nuang bapa doho takanasingnya te. Olodo las rohata, itu jangi pareman nuanya nak komu nina muse. Namar lapata disi, jodoh sai suhartu rohata, nak pabahena ni debata. Nakpe memang di ujunga naulina dengga dosaka mi debata. Alani godang gohita osongo nakap panurirang na parjului suku-suku kita protes sita di ngoluta alamaralo namasa di ngoluta nabina ni debata tu lomoni rohata hamuna kadongan di boto panurirang Habakuk parhuaso naso hatulo saddo debata di boto panurirang Habakuk dang lomo rohani debata mamereng akahajahaton alai boasa tu bangso Israel na terbuangon dang diulah debata sude huaso doho sogoni rohanai odona sai suku-sukun di bagasa rohani Habakuk hamuna kadongan molo tajaha sude bidusadai dang dialusi debata suku-sukun protes ni si Habakuk alai di bidudua dialusi debata masa pe sude na tu bangso Israel ala holong asina tu bangso Israel. Jadi akamanginang molo taingo muse pamilito ni debata tu bangso Israel. Na jolo ditiki dipilih debata Israel gabe anak ngagabe bangsona. Hati hai nungadong 250 suku bangso di Portibio. Sian na 250 suku bangsoi hola sada do dimulanai dipilih debata gabe bangsona gabe anaknya ima bangso Israel. Ia dipilih debata pe Israel gabe anak gabe bangsona dang nau burjuan Israel dang nau ubalgan nasida dang alay-alani asido tolongi rohani debata betul-betul holong rohani debata mida bangso Israel. Dipilih debata Israel satu-satunya gabe bangsona gabe anaknya diharap debata hian Omma gabe contoh si sada-sadaon tuna 240 sianai songo dia hubungan ijolma tu debata songo dia hubungan ijolma hubungan ni debata tu hita jolma ihia mananai nula hono ni bangso Israel lapatanna baik kosongono do hita jolma tu debata iman yang nanai berengon na 240 sianai alai gagal bangso Israelon gabi sitiruon memperagakan mangulahon saka rencana ni debata ala gabe tu bijang ni rohana sida di sidi pilih debata Israel gabe anakna merjadi do debata doh bangso Israel doh debata ikut terus na sida masih holongan jala holongi rohani Israel tu debata holongi debata tu bangso Israel dak kolong na salah-salan dak kolong ece-ecekan alai kosongo kolong ina mardonga saribe debata panguli Israel bang boruoroan alai dalam kenyataan jodoh bangso Israel selingkuh meninggal ho debata jahuba nama kaolongi nasida jala lau nasida marsoba tu debata gana-ganan alani makamanginang diuhum debata bangso Israel ia diuhum debata pe bangso Israel dang napa mate hosaka mitu hata dang napa lau hosaka mi debata alai dalam ni debata roi lau mangajari papitahon haporsiaon ni bangso Israel. Ia terbuat pe Israel 70 tahun di habuanga Babel dalam ni debatadoi lau mangajari anak nahina holongan. Ia bangso Babel pe dipakai debata
dalan na mangajari bangsa Israel dalan ni debata doi lau patuluhon holonga naktu bangsa Israel molo masa pea kanahacit molo masa pea kapenindasan penganiaya tu bangsa Israel bangsa na pinilik nai holonggo rohani debata tu bangsa Israel torus do di parohahon debata bangsa Israel ai margati-gati disuruh debata akapanuri rang pasahato kata tonani debata tu bangsa Israel jala di ujungnya sai torus dipikiri debata dalam paduahon nasida jala muse malua haruar do nasida siap kabuang Babeli alania kamanginang songo bangsa Israel na parjului do hita dakola bangsa Israel de bangsa na pinilik ni debata akka bangsa na pinilik ni debata ro hita gadi anak nga gadi bangsa holong rohani debata tu hita aha buktina na holong rohani debata tu hita dilihat debata ro pia kapasu-pasu silas ni rohai di hita tok tonggo pediramoti didongani diringiring ditogu-togu Tuhani pardalanan ning uruta nape jot hitaon mangulahona kaulau namaralo tulau monerohana nape jot hitaon malas mamuji pasanga potuhata alai tok tonggo dihaholongi bana hita dilihat Tuhani akan narikoti di hita aku mamerek siap balgani dosa tainian dak patuk behita bui songono mardinas ido kainang alai di somma balgani asido hotolongi rohani debata dau balga holonga sian murukna mamere kita ido namasa naktu bangsa Israel na parjuli molo di hum debata fe bangsa Israel tuha buanga Babil dang na pamatehon dang na mabolok kosaka mi debata alai ima keadilan holongi rohani debata asinggo holongi rohani debata siak holongi rohani hita jolma apalagi holongi sahala uppuk tu pahopuna ayoloro marbada pahoputta ala holongi rohata tu pahoputta iate tasiu gope hape jah ibana donya nasala pahoputta ro nasala pahopukke anggo holongi debata raksongoni ise nasala pukul lido ise nasala pastap dakya holongi debata memanjakan ima holongi debata adil tu bangsa Israel nape bangsa na pinilit ni debata Israel gabi anak nga gabi bangsona alai adil holongi rohani debata ala takang bangsa Israel diuhum debata nasida tuha buanga Babil 70 tahun lilingan hamuna kadongan nuang dia mana nang dohono ni turpu hotu hita parjolo sahali tati rumah songo panurirang Habakuk ahasitiru osia panurirang Habakuk doho doibana mempergumulkan akka masalah na hati natinaon ni bangsa Israel di habuanga Babil lapatan na doho tiba na parduli dia kana hati nani adopan niya kadongan nai dang didok si Habakuk tau kaum maisis asal mau nang doho tau manaon na hati dang inday bana alai doho di bana maparrohahon mempergumulkan pasahatot tu adopan ni debata akan hati nani adopan ni bangsa Israel songoni mahita godang dilabukta godang kadongata godang dihutata na perlu rikot naik sitangnya konota tu adopan ni debata doho mahitaon turut merasakan penderitaannya kadongata unang maholan narikot dihitabita pikiri bohape tahoi asal masuk sonangau asal ma selamat tahu unang masongoni hita alai doho mahita maparrohahon nasida molo daktar baik kita las ni rohanya kadongatai papinomat sugu ni rohana unak tabain molo daktar lea kita hepeng mangrupiak kadongata na pugusi papinomat doho mahita manangnya konnasida akaido dalata turut merasakan penderitaan ni halak nas na padua hona kamanginang tapadau makaulau na maralo tulomone rohani debata ala hata kangon ni bangsa Israel lu benna terbuang nasida ala ni dihum debata hita asau nang dihum debata hita tapada wa kaulau na maralo sial lomoni rohani debata dia kaulau lomoni rohani debata imata ula dingoluta
Dia kana maralo tulo moni rohani de bataima tapadau siang mulutan. Asauna hona hukum kita. Ai di hum de bataro akana mangula hokka jahaton. Dakya sip de bata dakya di pasobu de bata akka jahat hajahaton ni diulah hajol mau. Alani humoni de bataro akana mangula hokka jahaton. Asaunang diuhu pita. Taulama lomoni rohani de bata. Amin martang yang mahita. Ale Tuhan de bata manami na marhabangsa di Banu Agijang. Mauliate puji-pujian di sobbah rohanami Tuhan. Nunga dipakulingi hohami. Marhite hatam na pinasahat ni panurirang Habakuk tu bangso Israel. Jalaido tuhakura jumihami na katap tuhami huriam. Lumobi di minggu nami sadarion. Suatu katami tu bagasar roadot pikiran nami asa marurak marperbui hatami asa hatami Tuhan nagadi gogo tukot sulu-sulu di hami lao mangudu tinggolu-ngolu nami tu akatikin anengro nak tu akatikin anengro pe Tuhan tok tonggo pe sihol rohanami tok tong matuha pakulingi ngolu nami asa hatami nagadi haddang abatabat di ngolu nami asa nang manibil hami siadalah munasitongi. Ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banu Agijang. Di minggu nami sadari Tuhaku wa kami tu adopa mu akapardalanan ninggolu nami dohok keluarga nami. Asiro hat Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi. Pada wakarsak pada wabataba pada parsahito siat tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay ma Tuhan akapasu-pasu akasilas ni roha di hami. Asa toktong las rohanami mamuji hodoh mangulaulaun na pinasahakmu di tonga-tonga ni keluarga nami. Nang akayanakon akapahopu pe Tuhan na pinalumehommu di tonga-tonga ni keluarga nami. Asiro hap Tuhan dongani ramo ki pasu-pasu akayanakon nami. Molo di bagasa persikola akayanakon nami Tuhan asiro ham. Ramo ki dongani pasu-pasu nasida labor hak do lau mulak sa persikolan na. Buka rohadoho pikiran nasida satakas diaktu sinasida akka parsiajaran na pinasahat ni guruna molo na mga luli karejo akayana konami Tuhan asiro hamsay patongo matuhan akka perkarejoan na hobartu nasida di asanggia doho marolopolo marlas ni rohanang nasida mamujiho molo naung dapok karejo petuhat tabay silas ni rohai asanggia marhitesian itu halam ditada nasida asido tolong atong homa Tuhan dongan nami mia maringana di tonga-tonganya kabagas nami bae na kabagas nami Tuhan bagas silas ni roha di hami lumobi mamujiho pasu-pasu akan ahulahani asanggia marhitia kaulau nami saha pasu-pasu mitu tonga-tonga ni keluarga nami suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion nunga maceta kasutangi ho kami marhite hur tik ting ni huriam akka warta namasa di tonga-tonga ni huriam tarlobi di bagasan na saminggon godang na naik si panghidon nami na naik si hamulate honon nami na naik si tangyak honon nami tu adopamu parjolo matuhan disakap rencana anak dohok boru ni huriam na naik mamuka pardonga saripeo tu akatiki na naingro ima sidian Fernando Sihite doho orwana Helen Julianti boru hutagaon. Suak songoni muse Tuhan disi Bernardo Samuel na 70. Dohot Orwana Stepani Inda Lestari boru simatupang. Asiro hap Tuhan disaka rencana ni anak dohot boru ni huriami. Sai pasu-pasu manasida Tuhan diari Nabi Nuhul lasida. Padawa kaulau ni sibolis molo tungadong nanang manggugay sakap rencana nasida. Asanggia marhitesian itu halam ditada nasida asido tolong. Alani tu hapak ke mahuriam name meton. HKBP cibuburo parhitiamu. Mangapeho pasu-pasu nasiako itu anak do boru ni huriam. Asa gabe ripe natar pasu-pasu. Ripe na berbahagia marlas ni roha nasida tu akatiki nanang. Naktu akatikina nang roh Tuhan tabaya kasilas ni rohai di nasida asanggia marhitesian itu Tuhan lam ditada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang ragam yaka pakubasion na naik patupau ni huriam di bagasa saminggon tarlobi ma Tuhan rapo panitia pesta gotilon pakubasion ni panitia pembangunan ni huriam
sermon BPH, pertanyaan WIK, pertanyaan lansia, doho pertanyaan remaja na poso. Suak songoni Tuhan nanga latihan kur, doho nama dulo na marsahit, dohot sermo parhalado. Asiro hatuha pasu saluhut akka pelayanan pakobasio na nagpatupaon ni Huriam. Padahal Tuhan mulo tungadok tahini sibolis na nang manggugay Huriam. Asanggia sonak so haribu-ribu amarlas ni roha hami mamuji pasanga poko. Suak songoni matuhad di minggu nami sairarion. Huingot kami huboto hami Tuhan macai torok ruas ni Huriam. Namar ningot dia ka ulang tahun nasida. Ulang tahun katutubu, ulang tahun pardonga saripio. Takasu boto hami Tuhan. Tuk pasu-pasu bawa kau umur naga jangi. Alan itu hamangalopitanga kami tuadopamu. Maboa pasahato nasida tuadopamu. Lam tabaya kapasu-pasu silas ni roha di nasida. Tabai hahi paso doho gajangi umur. Nang di tonga-tonga ni keluarga nasida bi. Asanggia tok-tong marolopolo marlas ni roha nasida. Nang mamudi pasanga warna badiai. Suak songonima Tuhan nang di minggu nami sadarion. Hubua kami tu adopa kadongan nami ruas ni Huriam. Macai toro ruas ni Huriam HKBP Cibuburon. Nadi bagasa parsahiton. Tarlobima Tuhan dinanami. Inakseha boru tapubolon weksada. Natongon wengok nami di rumah sakit termina. Nang dinanami inang jena 70. Boru sidabutar weksada na tongon wengok name di rumah sakit Ciracas nang diamanami amang besirai tuek pitu na tongon wengok name di MMC nang dinanami inak silalahi boru purba wek 10 na tongon wek pemuliha di tonga-tonga di bagasna nang diamanami amang be pajaitan wek 12 na pemuliha di bagasna. Suak songoni dia manami amang MC Majuntak wek 12. Na tongon weng rawat jalan di rumah sakit Patmawari. Tarlubi Tuhan dia manami amak pangaribuan wek onom. Naong majalo ulaum nabadia sia tonga-tonga ni Huriam. Asiro hap Tuhan di sudia kadongan nami namar sahiti. Surduko tangam nabadia nagok pasu-pasui. Majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti. Nungatu kaci dia nasida lani parsahiton nasida. Nungatung loja nasida Tuhan mangalului hamalumoni. Alani Tuhan mangalopitanga kami Huriam HKBP Cibuburon. Maboa pasahaton nasida tuadopamu marhiti tanyang ngami. Surduko tangam nabadia itu hamajama pamatangnya kadongan nami namar sahiti. Asanggia marhite tanga misaha jalatari parhamalumon nasako itu nasida. Masih holope hami Tuhan lianomu akahamalumon. Lianomu akagajang umur dia kadongan nami namar sahiti. Asanggia pakatikin anangro. Boy hami muse marpungu marlas ni roha marolopolo mamuji pasanga guarmu nabadie. Suak songonima Tuhan. Di bagasatikyoku buat kami tuadopamu. Dongan nami ruas ni Huriam. Na di bagasan arsak parukilon keluarga gultum inanami na posom situa borutada na tongo di bagasan arsak parukilon nasidan waing di siala naung jumolo ni alamu anak na hinaholongan nasida siwira drana wasista gultum sia tonga-tonga ni keluarga nasida alani parsirango pardagingoni Tuhan Saitu matangis marsa lungur rohana sida. Alani itu haku buat kami keluarga tuadopamu. Suruh todim nabadiai manorangi rohado pikiran nasida. Asaunak saitu matangis sunang mangadungi nang madele nasida. Ala enggak makirim nasida Tuhan dia kalas ni roha. Dia kapasu-pasu na naik patongonomu tu nasida tu akatikin anang roh. Apuli rohado pikiran nasida. Asanggia merhiti sian itu halam ditada nasida asido tolong. Satokin na Tuhan na ngulak be mahami madapoto na kabagasnani. Asiro hap Tuhan dongani ramoti hami di pardalanan. Padawa kabataba padaw parmaran. Palas rohanami ano Tuhan. Boy pajupang dohota kanawa wolongi hami di bagasnami bi. Nang di tonga-tonga di bagasnami dongani ramoti pasu-pasu hami. Tuhi rohado pikiran nami.
asa saya masih holhami ro marpungu marsaor di joromon jalo matuhan eliherek pangiduan namion mar hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di nama rede hita bukwede 550 sia laos tapapungu mapiliata. Puji
Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan isaluhut silele na denga dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyana nile homitu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe wap na hutcus di jolom, pasu mai jala ramoti. Asa huparasya kami peleanon patibul hokarajaumu, di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahani godang isilaw leomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai sau malomoni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadari okanguluas siapari, sesa madusanami, songo panesanami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihotu pangujunan, palua mahami sian pangagok. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakot Tuhan de bata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaor homadamena tuto di munabi. Amin. Shalom.